Gue cakep nggak? Ah, sebel banget dah. Cabe kagak ada. Apa-apaan kagak ada. Mau jalan dijegat kita. Mau jalan lewat mana juga dijegat. Heran dah bang, ah. Gimana sih ini jadinya bang? Iya kan dibilangin sekarang ini lagi PSBB. Pembatasan sosial berskala besar artinya. Tahu ah, PSBB kek, PBB kek. Ih, kemana arahnya sih lu? Ih. Habis saya bingung banget ini bang. Kapan stok kita udah pada habis no di dapur. Barang-barang pokok nih buat saya masak udah kagak ada. Mau beli juga susah. Bagaimana kita mau makan batu atau makan gimana sih? Adeh, sabar. Ini memang kita lagi disuruh hidup rukun, suruh di rumah. Kan yang biasanya pada ngayap, pada ke kantor pulang malam sekarang nggak bisa. Di rumah. Deket sama anaknya, kumpul sama bininya. Jadi rukun, guyup, gitu. Ya rukun ya guyup. Lah saya mah mau arisan bagaimana juga bang. Kagak jadi-jadi itu arisan. Arisan ditunda, semua kegiatan yang lebih kumpul dari 5 orang itu kagak boleh. Gara-gara Itu. PSBB. Iya kan, ini dalam rangka memutuskan jaring, apa itu namanya? Tali rantai. Jaringan itu yang covid-covid itu supaya nggak terlalu ini. Kita juga mestinya kalau di depan umumnya nggak boleh berdekatan. Jaraknya mesti semeter. Oh saya di sini, abang di luar sono. Oh, pakai masker. Ah, repot banget ya bang begini bang ceritanya nih. Gimana saya mau masak ini? Masa saya kasih abang nasi sama garam doang udah? Ingat zaman dulu. Kalau makanya tuh di rumah paling mesti ada stok terasi. Terasi? Iya. Dulu gue waktu kecil makan nasi putih sama terasi yang dibakar doang udah cukup. Iya. Iya. Kan terasi juga asalnya dari udang yang asli. Iya sih bang, betul sih. Makan nasi sama terasi, tapi sedep-sedep aja sih ya Nah bang. iya. Kan di kulkas masih ada apa tuh? Telur ada? Kulkas. Telur, tinggal 1 biji kayaknya dah. Telur rebus potong 6. Dah telur rebus potong 6 gimana sih? Yang penting sehari Itu bisa nih. makan telur, makan telur, makan telur gitu. Ntar juga besok juga warung ada yang buka. Saya puyeng banget dah begini dah hawanya dah, mau kemana-mana kagak bisa. Ya Allah bang, mau ke mall-mall juga tutup. Iya. Pada baju saya ini udah pada soek. Lah, baju soek kok mall beli Iya, baju. baru, Bang. Udah, yang penting gini, kita mesti turutin dulu nih aturan pemerintah. Ya. Iya sih, Bang. Katanya PSBB ya kita ikutin. Pasti juga tahu. Daripada semuanya pada kena, rumah sakit udah penuh, ruang gawat darurat kagak muat. Iya sih, benar juga ya bang, demi kebaikan bersama nih kota Nah. kita, kudunya kita patuh dah, jangan pada bader ya. Iya. Tahan-tahan dikit dah yang kita mau kemana. Nggak apa-apa deh, gue rugi pulsa, gue rugi paket, gue isiin nanti handphone lo. Jadi lu nggak usah keluar, lu teleponan aja deh sama temen. Oh iya, oh, online aja kalau mau beli apa-apa. Nah, iya kan bisa. Iya, kan udah canggih ya. Iya, jadi nggak perlu lagi lo Ngomong dateng. sih bang dari tadi, ah. Ya udah. Emang lo aja kegatelan, maunya jalan, mulu maunya keluar, mulu ke pasar beli ini, ke mall segala. Lah. Udah tahu mall dari kapan udah tutup. Saya mah capek banget, nggak ada kembaik di rumah, kagak diajak keluar. Ajak apa bang kemana kita tadi begitu? Lah, ngedekem capek, emangnya ngedekem ngapain? Lah cuma di rumah doang numplek, kagak ngapain bang? Oh, Iya enggak. udah, besok pagi kita ke toko bangunan. Ngapain bang? Kita beli cat supaya lo ada kegiatan, kita ngecat nih rumah nih, kita nembok-nembok yang ada bolong-bolong, kamar mandi yang udah berantakan kita rapiin. Kirain mau apa kali kita suruh jadi kuli, gimana sih bang? Lah kan dibilang daripada di rumah ngedekem. Ya udah, yaudah dah. Berarti kagak apa-apa nih, makan seadanya aja dulu ya. Seadanya untuk hari ini gue terima. Ya udah nggak apa-apa bang ya. Besok pagi kita usaha. pasti ada warung yang buka. Iya kali dah, kita tungguin, kita sabar ya bang. Tuh di warung udah biasanya dibuka tuh. Kalau ada peraturan juga mungkin 1-2 hari dia tutup, hari ketiga pasti buka. Emang apa sih dia ya? Iya, dia juga kan Daripada barangnya disimpan lama-lama busuk, Iya, kagak mendingan terjual. Dijualin. Mendingan jual. Iya. Gitu. Ya udah deh, Bang. Ayo mau ke belakang dulu dah, mau ngeliat stok makanan kira-kira apa yang bisa digodok. Nah, itu. Makanya besok-besok kalau ada apa-apa lu jangan main marah-marah dulu. Ingat. Iya, Bang. Apa yang suka gua omongin tuh? Nah. Saya ingat ya, Bang. Pahit manis adalah sebuah rasa. Jangan langsung bilang pahit dan manis kalau belum ngerasainnya. Paham loh. Cakep.